saime publikule selles mõttes head mõte, et võtsime koduvõidu. Mäng oli kohutav. 30 minti kindlasti sellest. Ja praegu ütleme ausalt, et võidul on hea meel, aga mäng oli hea ei ole. Selliste asjade vastu eksime, mille vastu ei saa kui trenni teha. Õnneks tuli võit ära, täna publikut ja kohutus järgmise